Tuñí maramari dinai sóizor kiyó báiyain. Nizor dec hárailo, age no báfiya, ehón matát hát di roilam ye kañdiya. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 11 tarík Jun 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja fura Bormar mazé 10 kelas fas óiye dé ítarar rezalt niyaillé Arkanor jongor moidanot Rohingyar student bái boin ókkole arekbar duniya bórot asé dé tamam Rohingya ókkolore kúci diya elóm loi 10 kelas fas ói Arkanor muktalif town ókkolot asé dé Rohingyar student bái boin de, hás gorí larair jongor moidan Mongdu Busidongor mazé 5D, 4D, 3D, 2D, 1D. Larai edde perecaniye koum somajor bútore afosor mazé ducmoni foida goré, elóm edde kúciye somajor koumor bútore kúci foida goré. Motolob, larai edde perecaniye ezzone arezzonore dure goré, kúci edde elóme ezzone arezzonore dhake goré. Maincór bútore ador muhábbot insánor fitiroti buniyadi ciz, noforot hoó de híyan insáne foida goré de ciz, ziyán onorara Rohingyar somajor bútore ehón jahiliyotor zoriya ziyán fitiroti buniyadi insánor ciz asé, yían hótom ói giyé goi, ziyán insáne banaiyaré ezzone arezzonor uore hásorot goré, ducmoni goré, óiya noóiya bebuniyad kotolakotoli ducmoni goré, yían onorara Rohingyar somajor bútore ehón akseriyot ói giyé goi de wajá sirif kessú begairot adde benosóli maincór zoriya, begairot benosóli adde gairot wala nosóli maincór dormiyanor forók ki? Foila forók óiye de, ze ducmone tuáñr bafdada báiyoré zitito noó de, hámica hárai felaiyé, hé ducmonoré tuñí háraiyaré tuñí ziton, yían óiye de nosóli adde gairotor sobob. Duniyar tarikor mazé honó eén ekkán dec asé né, eén uggúa koum asé né, Rohingyattu koros fadde? Táile tók, no táile no tók, mogor Rohingyaye koros fadde uggúa koum asé, ekkán dec asé. Ziyán 1971-or mazé tarik asé, mogor Rohingyar tokdirot nosibot nái. Ehésanir bodola ehésani foonor mazé, bolka aró ehésanir bodolar mazé ducmoni. Duniyar tarikot azadir duwá ducmon, uggúa ducmon óiye de nizor forósi dec, forósi dec zodi sóiyi noódde óile tuñí zindigir mazé azad ói nofaribá, ar uggúa nizor koumor bútore zalem, koumi gobdar ókkol, jasus, dalal, tabbe ókkol, yían óiye de Rohingyar fura kuwal. Duniyar mazé beggúnottú aró zolil, bottorin, bura manúic uba, zibáye hók adde batel, sóiyi adde golot hoói fare, yár baade yó golotor fúañti sáñt ar batelor fúañti sáñt, híyattu aró bottorin bura manúic ar honikké ói nofaré. Hétolla hoói de kaid ókkole, koum ubáye hómaha hók fa, azadi fa, zibár bútore sirif ekzon ducmon, motolob zulum goróiya ducmonor dhái sirif uggúa óiye de óile, ar koum ubár bútore azadi inkilab honódin kamiyab no nuaiyé, ze koumor bútore fottí ezzone nizor híssalla ar zonoré zulum goré, hé koum híbar bútore honódin inkilab nuaiyé, bolke azab aiyé de, ziyán onorara Rohingyar somajor bútore aiccé. Rohingya maincóttu 24 gónta nizor fúañti tinnúa ducmon asé. Uggúa ducmon óiye de nizor koum, ar uggúa ducmon óiye de nizor zuban, ar uggúa ducmon óiye de golot bafa, golot sóc. E tinnúa ducmon hámica nizor fúañti. E tinnúa ducmone Rohingya zatire honóttor mazé kamiyab óito nodedde. Yar baade arekkán zoruri hotá óiye de, fura duniyar mazé ojud asé de tamam Rohingya bái boinaindor muúntu hotá híyan óiye de, aijja baás decór mazé Zilhojjar 5 tarík ar baás decór mazé 4 tarík. Yar baade muúntu kurban aiyér ar sirif 4 din 5 din baki asé de, musolmanolla bóliyaré bodda idor din, kurbanor din. Kiyólla kurbanor din kurbani goré, zetararé Allaye don doulot diyé, hítaralla bóliyaré foroz kurbani gorón. Yar baade kurban hoóde híba hoj goré, ze hójo Islamor ahkamor bútore hodún maincólla hójo foroz ó, hétolla boro din ibár mazé nizor ahlo aiyal, nizor egana gucthí, nizor koum, ze zeddúr fare héddúr nizor koumoré kurbanir gusto hábaibálla bóliyaré zodi niyot goré dé óile Allaye bilkúl fura goríbou, ar kucíc goré dé óile kucíc hámaha Allaye fura goríbou. Hétolla hás gorí Arkanot ar Bangladecór muhajirí Rohingya kemor mazé ehón din yían laráir moidan, Arkan ducmon loiyaré laráir moidan, Bangladec musolman loiyadde Rohingya nizor koum loiyaré laráir moidan. Hétolla Allah tabaraka wa taalattu bicí bicí beggúlune foriyad gorí magi, e Zilhoijjar 10 tarík iín bicí kimoti ar bicí ebadotor din, zendilla e 10 taríkor bútore Yomul Arfa, zibá tamam dinottú aró bicí behétor din. Yárbaade zetará hójot nozaibóu hítarallá bóliyaré hédin uggúa ruza rakón aró bicí afzol. Yárbaade bicí bicí ebadotor din ókkol asé. Iínor mazé onorá añára beggúlune Allar hañsé ruju ói, Allar hañsé toba goríyaré, ehón ehón Arkanor hálot hondila dé, tamam duniyair muúntu, Rohingya bái boinaindor muúntu, ar Bangladecór muhajirí Rohingya kemor hálot hondila dé iín, iín tamam cis beggúlunore musibot, duk, perecani, hók, azadi, iín beggúlun Allaye di fare dé. Hétolla Allar hañsé ummid rakíyaré beggúlune toba gorí, Allar hañsé ruju ói, incálla biizinilla. Beggúlune Allattú uán magi dé, Allaye ziyán loiyaré Rohingya koum loiyaré naras óiye, Rohingya koumoré imtihán gorér, hé guná híyan maf goríyaré imtihán furaibálla Allaye honó ottór mazé maincóre ze zeddúr boi nofaré, héddúr fuñzá, héddúr tokolif honódin nodé. Hétolla beggúlun Allar hañsé ruju ói, fúañti fúañti Arkanor mazé ehón hás gorí Búsdongot ar Mondur mazé ze Rohingya bái boinain ókkol asé, bicí bicí dukkót, ar hás gorí Búsdongor óure Thombazaror eleka Kinizi, Mingizi, eçé hodún Rohingya ókkol Mog bagiye bon gorí raikké, ziínor todde hána fina táibou. Ehón hálot hísafe fúna giyé dé, hítarattú findíbolla hóor uijjón nái, roide furer, zore biser, gastala, endila hálotot, ar ziín Búsdongor lamar mikká Mog bagiye nigiyé goi, iínor háloto. Hétolla ze ze torika loi fari, zendila gorí fari, endila fottí uggúa báiyainde Arkanor mazé modot goríbolla Rohingya bái boinaindóre beca beci kucíc ókkol goríyum. Fúañti fúañti Bangladecór muhajirín Rohingya kemor mazé ziín Rohingya bái boinain ókkol asé, hítarar hañsé ze zettóran fari héttóran kurbanir gusto foóñsaibolla bóliyaré erada goillé Allaye zorur fura goré. Allaye beggúlunore kobul gorouk. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.